Салам алейкум. Со Центр исламской медицины директор помощник ву Дауд-Хьаьжи. Сан цӀе Ӏели ю. ТӀаккха хӀара обращение яр вай бахьана, тахана дӀасакхуьйсуш цхьа видео ю дуьйна, Ӏиракъера цхьа накъост ву курд дуьйна, Нохчийчу чӀагӀдойна валлош дуьйна, тӀаккха дарба дан валлош ву бохуш дуьйна. Тахана цхьа а курд вац шу Нохчийчу валлош дуьйна, цхьа а стаг вац шуна, цхьа а ца валичи вай Нохчийчу вахь дарба а деш дуьйна, Къуръан доьшуш дуьйна, нах бу шуна. Тахана вай паччахь Ӏумарций хьайиллина исламский центр ю шуна, паччахь Ӏумарций беш болх бу шуна оцу колдунаш дуьхьал. Цундела нахе дехар дара, и хӀуманаш дӀасакхийсара, оцу эладитанашах ца тешар дуьйна. Дала аьтто бойла массеран дуьйна, Дала тӀаьхье гайта. Салам алейкум. Со Центр исламской медицины директор помощник ву Дауд-Хьаьжи. Сан цӀе Ӏели ю. ТӀаккха хӀара обращение яр вай бахьана, тахана дӀасакхуьйсуш цхьа видео ю дуьйна, Ӏиракъера цхьа накъост ву курд дуьйна, Нохчийчу чӀагӀдойна валлош дуьйна, тӀаккха дарба дан валлош ву бохуш дуьйна. Тахана цхьа а курд вац шу Нохчийчу валлош дуьйна, цхьа а стаг вац шуна, цхьа а ца валичи вай Нохчийчу вахь дарба а деш дуьйна, Къуръан доьшуш дуьйна, нах бу шуна. Тахана вай паччахь Ӏумарций хьайиллина исламский центр ю шуна, паччахь Ӏумарций беш болх бу шуна оцу колдунаш дуьхьал. Цундела нахе дехар дара, и хӀуманаш дӀасакхийсара, оцу эладитанашах ца тешар дуьйна. Дала аьтто бойла массеран дуьйна, Дала тӀаьхье гайта.